Fu den wroko, 8 september na yari 2016, wi e bari wan respeki odi na lobi famiri, Srananman, pikin nanga bigi tapu na momenti disi. Ini yu nyunsu wi o tyari gi yu na piswroko di na Orga Wegenautoriteit, dati na den brada fu na ministerie fu Openbare Werken, di e wroko of te a de fanowdu tyari kenki kon of tyari moro betre fasi kon tapu den pasi fu wi. Den man disi seti wan piswroko dape na a kruising Saramacca Doorsteek nanga Pikin Highway. Nanga na kenki di kon dya na a pisiwatra disi fu na pasi, dan den sorgu taki wagi di mus sorteer na a kruising disi fu kisi den richting pe den mus go, vanaf now den abi moro ruimte dan san ben de kba. San den piki wi, den man fu Wegenautoriteit, na dati den man san ben rei dape furu, vooral den busman, den bigi wagi di e tyari lai, nanga owktu pikin wagi san e psa dape. Den pikin wagi a ben luku den pikinso pikinso, ma den bigi wagi san mu psa dape leki den bus nanga den bigi container san e tyari vracht, dan a ben de wan problema te den mus sorteer, want den sani san den ben poti, den blok san den ben poti fu prati na pasi, a sani ben smara tumsi, waardoor span ede ben de na ini na tori disi. Nanga na kenki disi, na bradi san den bradi na rijstrook, dan bigi wagi, pikin wagi, mindri wan, ala sortu wagi wagi abi na moro ruimte fu sorgu taki te den wani sorteer, noso meki kobroiki fu na pisi fu a pasi dati sani waka moro flexi, èn dati na drukte na a pisiwatra disi fu a verkeer fu wi a kon los op. Na Wegenautoriteit den e meki muiti fu sorgu taki kenki kon na pe a de fanowdu, èn fu tyari verbetering kon, fu tyari aanpassing kon na pe a de fanowdu na ini na verkeer fu wi. Nanga na pisitori disi den howpu dati na pisi fuka di ben de tapu na kruising disi kon los op. A mrabasi fu na Bureau Voortgezet Onderwijs op Seniorenniveau, Kartika Durjan, dan a piki nyunsuman fu STVS dati en ati breiti nanga na fosgrubu fu den skoro juffrouw nanga meneer di na orga disi lever. Nanga ala di wan lo problema ben de, wan lo sani ben de san ben stagneer na wroko, san no ben kba waka so bun, den kan taki fu wan opleiding san toch den a waka èn pe den ati ben kan de tevreden. Fu den drie pedagogische instituut den skoro so bun, na wan sani fu 80% geslaagde den abi, masra Durjan, piki nyunsuman fu STVS. Wan fu den leri uman fu na Surinaamse Pedagogische Instituut, dati na SPI, wan fu den geslaagde tu, a taki dan a opleiding disi tapu gegeven moment san no ben waka, waardoor na kufkafu tori e teki dya, ma nanga ala den sani dati den hori doro, beti tai hori doro, kraka futu, tyari go, sodati den kan haal na eindstreep. Èn tide na a momenti dan lafu nanga prisiri, want succes feni presi na ini na feti san yu ben feti. A no fu soso den e koti na ondoo dati na sma di hori doro dati o wini, èn dati wi e si na ini na pisitori disi. Moro fara un kan piki yu dati masra Durjan piki nyunsuman dati den skoro juffrouw disi san teki leri den abi na niveau, den abi na okasi èn den kisi bun leri fu gi leri na skoro pikin tapu glow niveau, dati na lagere school. Nanga ala di den sani disi feni presi, den meki muiti sodati sani san den kisi na lesstof di den kisi ini den ten san den ben tapu a skoro, dati na san na skoro wani na onderwijs so bun. Èn nanga na pisitori disi un kan taki dati bun sani seti, pe un kan taki dati na ministerie fu skoro na ini 2012 den bigin nanga na eerste grupu, èn tapu diferenti skoro pedagogische instituten den du na pisitori disi. Tide na a dei wi e si dati wini feni presi. Na Medisch Maatschappelijk Dienst fu Academisch Atoso den kenki prakseri nanga den tra wrokoman nanga uman collega sobun. A de fanowdu fu den kenki prakseri fu di wan lo sani e feni presi na ini na gusonta fersi tapu na momenti disi. Den broko ede san de na ini a gusonta fersi e verschil, waardoor na ala sani, sani san yu no denki, soms na sani san yu denki, maar a de fanowdu èn di den si en den kenki prakseri tapu den sani disi, èn vooral na pisi fu yepi gi rai èn begeleid sma di abi na tranga yepi fanowdu. Tide ini wan open mic event, wan activiteit di feni presi, na so den kruderi tapu den pisi tori disi leki fa fu tyari yusrefi pe wi abi den zaak leki sma san e pina tyinengre, ini bakatongo den e kari en kindermishandeling, ook tu huiselijk geweld, dati na man noso uman san e mishandel man noso uman tapu den pisi tori disi, nanga ook tu ziekteverzuim na tapu na wroko. Èn disi na den sani san den kenki prakseri fu en. Sifi Mambot na medisch maatschappelijk werker na Academisch Atoso piki nyunsuman dati a de fanowdu fu den kenki prakseri tapu den tori disi, omdat den sani disi na sani san den e meki mee ala dei ini a wroko. Èn vooral yu san de tapu a posisi fu yepi na libimakandra di abi na yepi nanga na sorgu fanowdu. Yu san e du na wroko, yu san sweri tak' yu o du a wroko, dan a de fanowdu fu yu abi nofo rai, sodati te a sma san abi na rai fanowdu doro, yu kan gi rai èn yepi den sma disi di abi na yepi fanowdu. Nanga na boskopu disi un doro na kba fu yu nyunsu. Wi bari switi odi, winsi unu wan switi neti moro fara. So Gado gi wi en, tamara, wi fu na nationale zender, yu bigi zender, wi de baka na ini yu oso kamra. Dan volg STVS èn so yu o sabi san e psa ini wi lobikondre Sranan, ma ook tu san e psa na ini tra pisi fu na grontapu. Un tan bun èn te tamara.